Þú safnaði saman konum og varst með þær út á Selá í svona workshop eða vinnubúðum. Segðu mér aðeins hvernig það kom til. Já, þetta byrjaði eiginlega fyrir nokkrum árum síðan. Þetta voru 3 konur danskar með mér í skóla í Danmörku fyrir alllöngu síðan. Og við héldum alltaf sambandi og svo langaði okkur til þess að gera eitthvað meira svo að við myndum bara ekki bara tínast. Þannig að fyrir 2 árum síðan ákvaðum við að hittast og mig langaði til þess að fá þær til þess að koma til Íslands og vinna þá með, þetta allt konur sem að vinna með ull. Og mér fannst alveg tilvalið að kæmu hingað og fengu að upplifa náttúruna og vera hérna. Þannig að ég fór og var að leita einhverju stað til þess að vera á. Því að þeir vildi hafa alveg frið, ekki neitt sem að truflaði okkur, bara vera út í náttúrunni. Þannig að ég fann þennan æðislega stað sem að við vorum svo á í eina viku. Og þetta voru 10 konur, við vorum 10 í allt. Og við fengum breskan kennara til þess að koma og vera með okkur. Hún var svona að leiðbeina okkur. Þannig að þetta var allt bara að vinna með náttúruna, að vinna með íslenska ull. Sérstaklega að fókusa á íslensku ullina og náttúruna. Og hvernig leið ykkur? Veistu að þetta var ólýsanlegt. Við fórum á hverju morgni niður í fjöru, út í náttúruna, sátum, vorum að skissa, teikniðum bara okkar inspirasjón af náttúrunni, notuðum jurtir og fífla og teikniðum með því og fórum svo inn og unnum þá með ullina eftir það, okkar upplifun af náttúrunni. Og þær áttu ekki orð yfir því hvað þetta var fallegt og gott að vera þarna. Var miðnætursólin, við bara vorum bara nótt og daga, bara úti og upplifa bara náttúruna eins og þetta var. Þannig að þetta var æðislegt alveg. Var þetta ný upplifun fyrir þær? Já, þær hefðu aldrei komið til Íslands áður. Og upplifa þetta hreina loft, þær voru alltaf að tala um þetta hreina loft og hvað þetta var falleg náttúran og hvað við bara höfðum það æðislegt hérna á Íslandi, hreint vatn og bara friður. Við þurfum svo oft að láta aðra segja okkur þetta. Já, veistu það, ég því miður, já, því miður. En hvað voruð þið að skapa? Þú ert náttúrulega mikill ambassador íslensku ullarinnar úti erlendis og ferð víða og ert að kynna hana. Er það að skila sér? Er vilji fyrir því að koma og vinna með hana í náttúrunni okkar? Já, algjörlega. Og eins og ég búin að fara víða heim að kenna, að vinna með þrívíddarvinnuverk með ull. Ég fer alltaf með íslenska ull með mér. Hérna með margar ferðatöskur af ull sem ég nota alltaf á námskeiðunum. Og síðan ég líka með slideshow eða myndir frá Íslandi. Þar sem ég að kynna Ísland og íslenska náttúruna og reyna að fá fólk til að koma hingað. Þá til þess að upplifa náttúruna og vinna með ullina. Og það virðist vera að skila sér? Já, það er það. Það er það virkilega og það annar hópur sem ég að skipuleggja fyrir næsta ár sem konur, þetta mestmegnis konur, sem að vinna með ull og vilja koma og sitja bara út í náttúrunni og bara vera. Bara finna fyrir þessari orku sem hérna hjá okkur og frið. Og þetta þessar skapandi greinar sem að kannski við erum fyrst núna að gefa gaum sem tekjuöflun við Íslendingar. Verðum við ekki að fara vel með náttúrun okkar?
Guð minn góður, jú. Og bara að það þarf ekkert að gera neitt mikið, bara að leyfa fólkinu að koma og sitja úti og bara finna þennan frið og bara vera. Það er til nóg af skarkala annar staðar í heiminum. Guð minn góður. Fólk er ekki að sækjast eftir í Það er bara, þú bara, þegar það komu fyrst þá hurfu þær og ég bara, hvar allar konurnar? Og þá bara þurfti ég að leita upp í móa og niður í fjöru því þær voru svo heillaðar af friðinum og bara þá fá að vera bara á loftinu. Voru þeir að skapa annars konar listaverk? Algjörlega. Já. Og þessi breska kona sem var kennarinn, hún sagðist aldrei hafa, hún er búin að kenna líka mikið í mörg ár og hún sagðist aldrei hafa upplifað jafn sterka orku og jafn sterkan hóp og hvernig þær fóru djúpt inn í náttúruna þessar konur eða við í þessum hóp eins og Þannig að þetta er kannski bara fyrsti hópurinn af mörgum sem þú átt eftir að leiða eyfirskar grundir. Já, hún ætlar að koma aftur næsta ár, ég er búin að bóka hana aftur og þá vil ég fá líka íslenskar konur til þess að leyfa þeim að finna þetta eins og hún kennir þetta, að vera bara úti og bara leyfa þetta að gerast. Kannski er þetta einhvern veginn svo sjálfsagt hjá okkur, við erum svo inn í þessu eða erum að gleyma okkur inn á verkstæðum og Ég held það, við verðum það sem allavega það sem við kemur líka, maður má ekki alveg vera bara með hausinn ofan í borðið og vinna allan daginn og fara bara út, leyfa og eins og þetta var að fara og skissa og bara upplifa, tína steina, nota skissa með einhverjum kolum sem við fundum í náttúrunni. Við fórum með þær í Mývatnssveit líka. Þar vorum við að nota bara mold og efni frá hrauninu, teikna með hraunmólum og bara vera, bara út í náttúrunni. Þetta hljómar alveg dásamlega og er örugglega gott fyrir alla hvort sem í manni býr listamaður eða ekki. Já, guð minn góður. Og hugsaði að fara með börn út og leyfa þeim það langar mér rosalega að gera. Bara leyfa þeim að vera þau þurfa ekkert að bara finna hvað þau geta tekið, alls konar náttúruefni og bara skapa með því. Bara eins og gert var. Já, eins og gert var. Já. Lífið fyrir hringi. Já, en mér finnst þetta spennandi að vera að fá svona erlenda listamenn til þess að koma hingað og á svona alls konar námskeið. Þetta hljómaði vel. Takk fyrir að segja okkur frá þessu, innilega.